Persiapan untuk soalnya. Ya, Mas. Tapi ini. Ya, bakal siki dikit tuh, tuh, tuh. Ya, kayak kan, ya. Bakal, bakal siki, bakal. Ibu ini kan bakal ibu. Mungkin, awalnya. Aman sih, aman. Teka itik aja, bébék, ayam. Ayam, bébék, mesti pakai bos. Aman. Bébék kan apa tuh kan? Iya. Siap-siap. Atau buka mungkin. Kuri, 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 apa ya? Sehat tuh. Ampun, ampun. Ting, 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 gosok. Kamal porsi ya. Awas. Kursi, kursi, anu, nah, ini. Ini maju dikit. Pojian. Oh, biar nggak basah. Cuci, cuci, cuci tangannya, cuci. Sekali sama cuci, cuci. Berdua, berdua, sing sama kali, berdua. Nak kéweh bahasa Bali. Tetap, tetap, tetap. Ambil buahnya, ambil, ambil, ambil. Jinah bolongnya, ambil. Kadut, kadut, sareng kalih, kadut. Tarik, tarik. Nawang kadut. Simpan di dada, di dada, di dada. Harus ada translator. Jagung. Iya. Tungku dangkas carya Batara Siwa manusa salah wetu, salah carik katadah dening kala, kabanda dening kala, katitik dening kala, kama baba baya, kareka baya saluiran katadah denira Batara Kala bukat. Wong pertama suda, sadmi suda, caturmi suda, suda lara, suda petaka, suda suda, saluir katadah denira Batara Kala kalukat Sang Hyang Aji mantra panglepas. Wong namastuti Ganasopati sarwa wigna winasana nadi puspa tara priyam nadi tita tara priyam wong tita nadi saku maca warna teka makatana. Lasanca dewa pinca dewa kasah uring sah. Wong gurwas mahagangga tirta pawitram. Wong, wong rapat asu, wong siam bawantu, wong purnam bawantu, sukam bawantu. Jadi, minum, minum. Wong Gangga Sinu Saraswati Suyamuna Godawari Narmada Kaweri Serayu Mahendra Jarman Wati Utam. Wong raring sah parama suwun. Ada apa benang lantang-lantang? Wah, yang itu. Tetap, tetap, tetap. Tiup, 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 sekali kali, tiup. Ditatap ke dada. Tatap, tatap. Tatap ke mata. Pajingak, pajingak. Sing nawang pajingak ke mata. Tatap ke karna ke kuping. Panca Wan. Om Siwa Tatwa, Om Namo Siwa Tatwa. Tiup, tiup, tiup. Nah, mangkin atur bakti, mangkin. Tekan, tekan aja. Motor mobil Pajang. Oke, asap-asap tangan kalih. Raris nunas sebah puyung. Aca bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Terus. Betul. Sané mangkin nunas sekar. Aca bakti ring Ida Betara Siwa Raditya. Terus. Munggah. Ampun. Malih munggah sekar rangkep. Aca bakti ring Ibu Pertiwi. Terus. Munggah. Nggih, ampun. Malih munggah sekar. Aca bakti ring Ida Betara sané malinggih ring Majan Batur. Terus. Nggih, sampun. Mangkin munggah kwangen. Aca bakti ring Ida Betara Hyang Guru. Terus, munggah. Nggih, betul. Malih munggah kwangen, aca bakti ring Ida Betara Semarajaya, Semara Ratih. Terus, munggah. Semarajaya, Semara Ratih. Terus. Nggih, ampun. Malih, munggah kwangen, nyaksiang magedong-gedongan. Sami-sami. uratian Ratu Idané sinamian ngicénin doa restu Sang Dan Pati sang kalih, nak alit sang kalih. Sané mapesengan Gung Dé Surya, Gung Dé Surya S.Kom, sareng sané istri mapesengan Gusti Agung Ayu Laksmi Déwi Putri S.Kom, saking Mendoyo. Sangkaning pasuécan Ida, para uleman sinamian, ngicénin doa restu nak alit sang kalih, dumugi prasida mangguhang kadirgayusa, saha prasida nincapang keluarga yang tentram, bahagia, dan sejahtera. Inggih Ratu Ida Dané para uleman sinamian sané banget wangiang titiang. Sané mangkin santukan upacara pawiwahan utawi majaya-jaya sampun puput kamargiang antuk Ida Pranda. Sané mangkin galah atur titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami. Iring titiang masandekan jebos aturan Loka Sumatra wénten kalih genah. Asiki magenah ring sarén tengah, malih siki magenah ring sarén kaja. Wusan Ratu Ida Dané katuran Loka Sumatra, titiang nunas mangda lédang ngicénin doa restu Sang Dan Pati sareng kalih magenah ring malih bebos ring genah sané sampun kacumawis. Inggih asapunika wusanané atur titiang, menawi wénten sané ten arsa, indik atur-atur titiang, genah malinggih utawi sané tiosan, mangda lédang ampurayang. Inggih, malih pisan titiang aturang suksma, taler nunas ampura. Sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, panglingsir sami sané malinggih balér, iring dumun. Nggih. Dibaca. Adi ngeling sigsigan. Cukup sampai bisi. Isi lagi lah, nih. Né jani tuah dadi kenangan. Oh, iya. Adi seka singgah di Sakit né jani beli rasayang. Adi suba tusing kagelahan. Banyak, banyak joget ya, sakit gigi, takut sakit gigi joget ya. Di sakit buin mani. Beli